everyone, welcome back to my YouTube channel. So di video kali ini aku mau bikin slime, dan slime-nya itu 100% clear glue. Jadi daripada kelamaan, mendingan kita lanjut aja ya. Let's get started. Jadi bahan-bahan yang kita perlukan adalah clear glue. Kita punya 3. Kamu boleh juga pakai clear glue-nya yang merek Movina atau yang lain ya. Terus yang kedua ada body lotion. Ini body lotion ya. Terus ada sabun cair Lux, boleh juga pakai Biore. Terus pewarna, warna apa aja. Terus ada air, ini airnya udah dicampur pewarna ya. Terus ada selain activator, maaf basah. Boleh juga pakai gom doang. Aku pakai dua-duanya. Oke. Jadi yang pertama kita masukin dulu clear glue-nya. Maaf ya, di sini berisik. Ini udah dimasukin clear glue-nya. Terus yang kedua pewarna. Terus kita mix. Ya kita mix. Tadi tuh aku nggak pakai pewarna karena wadahnya itu nggak kena pewarna ini. Kita aduk terus sampai merata mix. Semuanya. Udah. Terus yang kedua, yang ketiga masukin air. Boleh aja banyak. Ini airnya secukupnya. Aduk sampai rata. Terus abis itu masukin sabun cairnya. Nah, aku udah masukin sabun, jadi tinggal diaduk aja. Sampai merata. Aduk terus ya. Kalian juga bisa kasih foam. Sebenarnya aku mau pakai foam, tapi kayaknya mahal ya. Jelek foaming. Terus kasih body lotion. Terus aduk lagi sampai rata. Maaf di sini berisik. Terus tahap yang terakhir masukin gom dulu ya. Kamu ini dulu. Habis itu diaduk. Belum. Ini tuh di mana? Dia suka kebanyakan. Jangan dipegang, udah jadi. Guys, kalau udah kayak gitu jangan dipegang-pegang terus. Terus lama-lama dia kayak kena ini. Tuh, itu aja. Aduk terus, kasih lagi gomnya. Di bagian yang belum kena. Terus aduk lagi. Terus sampai rata ya aduknya. Aduk terus nih, aku udah mau jadi dia kenyal. Punyanya temen aku belum jadi. Terus habis itu kasih sanitizer. Ya aku sanitizer ini dari borak, dari borak. Berapa? Laptop. Kamu tuh belum buka. Ini dia teksturnya. Nih. Terus rendam kasih air ya. Habis jadi tuh kalian taruhin air terus kalian tutup sampai 1 hari. Jadi dia nggak terlalu jelly. Jadi guys, ini pas belum didiemin beberapa hari. Kalau kita teksturnya beda, kalau dia kenyal tapi jelly tuh. Kenyal tapi jelly, kalau aku enggak. Ini aku kenyal tapi enggak jelly. Ini Rahmat nih sepedanya kasih dong. Terus dia bunyinya tuh kayak membal gitu. Enak banget guys. Nih dia lagi ngetes pakai lem sama sanitizer doang. Karena dikira dia itu ini air doang. Oke guys, itu aja videonya. Jangan lupa untuk klik like, comment, share, and subscribe. Dadah.